Aquela istòria se passa dins l'entrepresa Babau Patac. Bonjorn, coneissètz aquò? Sembla a una tapeta normala, mas es la tota novèla tapeta connectada 4G que vos permet de comptar lo nombre de babaus tuats dins una jornada amb l'aplicacion Babau Talk. Tu, sès despassada, ma paura. Es l'ora de la 6G, ara. As agachat l'episòdi novèl de La Bòba contra-ataca? Òc, aprenguèri que las bòbas son atiradas pel roge. Aquela sason es de farlabica. Ieu agachi de documentaris. E ieu, que trabalhi dins aquela entrepresa dempuèi mai de 30 ans, vos pòdi dire que los babaus son atirats pel verd. Mas après mon cafè! Ne'n pòdi pas mai d'aqueles animals que se fan tuar. Soi vegetariana. Venètz, venètz! Vesi clarament ton avenidor. Viuràs sola, auràs de problèmas d'argent e seràs charcutièra. Encara un autre que ne vòl saber mai que lo paire de las moscas. Que lo paire de las moscas? Aquò farà 20 euros. Voler ne saber mai que lo paire de las moscas! Voler ne saber mai que lo paire de las moscas es una expression populara. La referéncia al paire de las moscas ven d'una definicion trufadièra o d'un dieu. Parlas de ieu? D'uèi es la lutz. Un collèga me critiquèt pendent la reünion de l'annada. Un autre me prenguèt per un pèc en m'explicant que las bòbas son atiradas pel verd e me prenguèt mon cafè. E una vesenta me diguèt que serai charcutièra mentre que soi vegetariana. Ne vòlon totes saber mai que lo paire de las moscas. Voler ne saber mai que lo paire de las moscas designa qualqu'un que pretend tot saber. Per far simple, es un pretenciós que se pensa al dessús dels autres. Pretenciós. Voler ne saber mai que lo paire de las moscas! Qué fas? Pilòti ma bòba. Ta bòba? Bè òc, en anglés bòbe vòl dire un dròne. Donc en occitan, un dròne se ditz bòba. E ben ieu ai una tapeta 6G.